Куьйгаллаш массеран Сабацаева Марха ю, 47-чу ишколан дешархо. Монолог цӀе ю «Нохчийн меттан лазам», автор Садаева Раиза. ХӀай сан къам, ма чӀогӀа хердина хьо соьх. Вала да воцуш, йийца нана йоккху, вовшашка бийца юьхь кӀам боцуш барт ехьа со. Ма чӀогӀа дешарий йийцира ас шу. Дала шу сайн къастадина нохчий ду аьлла цӀе тиллина, шух къам дина со шуна дӀабелча. Ма деза а, доккха а хийтира суна и де. Со-м Ӏехабелира, цхьа шадайна, оьзда а хаза долчу къоме со кховдийча. Суна ма ца хаьара сайн кхане муха хир ю. Ца хаьара суна со беш верг заман ца вохуш, тӀаьхьа йиссина гӀулчохь болчу нехан могӀарехь лорур вуй. Нохчийн къам, со-м хьан бух бай, со-м хьан сий дай, ларахь со, ас тоьшалла до хьуна, ас эгӀаз лорур ма ду хьо. ХӀей, нана, нохчийн кӀентан йоӀ нана, со хӀунда эбехьа кхидолчу къаьмнех, меттанех, амалех, ойланех? Суна ма лаьара со эбина боцу хьаьнан шовда санна цӀена хила. Бийцахь со доьзалийн берийн аган гӀовлаций. Йовзийтахь сан кӀорге. Бийцахь со бовгӀа кхача кечбина шун го бина хьан доьзал охьахиъча. Ахь эр ду, кхидолу меттанаш Ӏамийта ма лаьа суна, уьш хьекъале ирсе хилийта. ТӀаккха ас боху хьоьга, кхуьур бу хьуна уьш кхидолу меттанаш довза, амма бераллехь со марзо ца оьцуш цхьа зама дӀаяьлла, со шайн хербелча, хир буй те со шун вай нохчийн ненан мотт?